Azul fell-awen, ttmenniɣ labas i tellim. Aql-ini deg umkan-ayi toujours icbeḥ, franchement, i d axlaf. Deg umkan-ayi kun-d-hedreɣ ass-nni. Bon. Aweqt i d-usiɣ umkan-ayi ay d-ildi ul-iw. Amkan-ayi ildi-yi-d ul-iw. Ttḥibbiɣ ad hedreɣ did-wen. D acu ara d-iniɣ? Oui, bɣiɣ ad kun-d-hedreɣ cwiya f Facebook. Nniɣ-awen-d ɛelleɣ cwiya les vidéos deg Facebook, xedmeɣ, j'ai ouvert une page, ldiɣ une page Facebook, xedmeɣ kra n les vidéos-inu. A yemma taɛzizt-iw, a yemma taɛzizt-iw. Facebook, Facebook. Waqil lɛibad yettilin deg Facebook, waḥid YouTube, mačči kif kif-nsen. Facebook, mačči kelli, meɛna llan lɛibad, on dirait, ɛlimeɣ anda i zedɣen, on dirait zedɣen deg Mǧax. Mačči kelli deg Facebook. Llan lɛibad, on dirait zedɣen deg Mǧax. Belɛen, belɛen. Iwacu ara kun-d-iniɣ akka? Xedmeɣ la vidéo-nni i xedmeɣ akkenni, mi ruḥeɣ ad xedmeɣ leɛyun-iw, ad leqṭeɣ leɛyun-iw, yiwet ɣer Turc. Xedmeɣ-itt-id bac, mačči ad kun-d-werriɣ leqṭeɣ leɛyun-iw, ad kun-d-werriɣ amek les techniques. Llant d'autres techniques, llant les techniques nniḍen, u lqaṭ leɛyun, nekk daɣen asmi tt-ẓriɣ, xelɛeɣ, nniɣ-as amek ad tzemreḍ ad tleqṭeḍ leɛyun s lxiṭ, s lxiṭ. Bɣiɣ ad kun-d-sɛneɣ, bon, deg YouTube xaṭi, deg YouTube xaṭi, lɛibad llan ttqadaren. Tella lemqadara deg YouTube, bon, mačči kelli, mais xir n Facebook. Facebook xedmeɣ-tt, on dirait kkseɣ-asen-d ɛeryan. On dirait werraɣ-asen-d ɛeryan. Sɛneɣ-asen-d les techniques. Ana ya tarwa ɛeddan da s uvilu. Zeɛma ẓẓermihen. Anaya, lwacul ttɛeddin. Allez, ma. Coucou mon chéri, allez, à tout à l'heure. Ruḥ, ruḥ. Mmi yefreḥ, yeẓra-yi-d yefreḥ, yeqqar-as: "Mama, ati mama, yemma, yemma." Nniɣ-awen-d, on dirait kkseɣ-asen-d ɛeryan, werraɣ-asen-d, xelɛen ikelli, kmaṣan ttɛayaren, kmaṣan, ẓrim les commentaires-nni ur necbiḥ ara, iqebḥen. Ur ɛlimen ara belli ay d-qqaren ayen i d-twerraḍ akkenni ifuḥ. Ayen i d-werraɣ ifuḥ. D acu ifuḥen deg leɛnayat-nwen? Inim-iyi-d d acu ifuḥen mi ara d-tesseɛneḍ une vidéo, en plus, c'est des ccɣel, tadwilt-ayi n lxalat. N lxalat, lxalat i tekksen-t leɛyun, lxalat i kelli ttmakiyent, n lxalat. Ma ay d-yini yiwen ayen i txedmeḍ akkayi ifuḥ. D acu ifuḥen? Ayen i kun-d-ɛelleɣ akkayi f ccbaḥa, niɣ lehdur-nni i theddrem akkenni ifuḥen. Nekkina ɣur-i, ayen i theddrem akkenni d winna ifuḥen. Voilà, d winna ifuḥen. Mačči ayen i kun-d-ɛelleɣ nekki. Voilà. Bon, mačči d, après, llan les commentaires, ɛelmeɣ n lxalat, ur ɛlimeɣ ara amek, mala d tismin, niɣ waqila d tismin i ttasment. Mais d acu yellan bac ad tasmemt? Bon, ɛelmeɣ, umbeɛd ad kun-d-hedreɣ ɣef tismin, ma tebɣim ad teɣrem, ma tebɣim ad kun-d-werriɣ, ad kun-d-hedreɣ cwiya ɣef tismin. Parce que nekkina qerraɣ akka, qerraɣ les livres, qerraɣ les livres f leḥwayeǧ-ayi kelli, f les commentaires, f tismin, f xilla leḥwayeǧ, qerraɣ les livres. Bɣiɣ ad ssneɣ, bɣiɣ ad ɛelmeɣ ikelli la psychologie n lɛebd, ayen i nettxemmim, ayen i nettḥussu, ikelli qerraɣ ikelli f annect-aya. Ma tebɣim ad kun-d-hedreɣ, ad kun-d-hedreɣ. Iwacu i qerraɣ akka? Bac ad iliɣ forte psychologiquement, bac ad iliɣ qwaɣ deg uqerruy-iw, bac ad iliɣ qwaɣ aussi deg wul-iw aussi, deg wul-iw daɣen-nni. Ih, bac ad ken-d-iniɣ, ur ɛlimeɣ ara nekk d acu ifuḥen. Nekk ɣur-i d leḥwayeǧ d tamɛayrat ifuḥen. Win ur nettqadar ara wayeḍnin, d win ifuḥen. Leḥwayeǧ-ayi fuḥent. Voilà. Non-respect. Mais bac ad ken-d-ɛelleɣ les vidéos, d-heddreɣ s teqbaylit. Mačči nekkina ad ken-d-iniɣ les vidéos i xeddmeɣ akka-ina deg YouTube. Mačči bac ad ken-d-werriɣ amek i xeddmeɣ lmakla, même si ad ken-d-iniɣ ssneɣ ad xedmeɣ lmakla, mačči bac ad ken-d-werriɣ. Nniɣ bac ad ken-d-werriɣ amek i ttmakiyiɣ, bac ad ken-d-werriɣ amek i ttseyyiqeɣ, nniɣ amek i ttnitwayiɣ. Non. Bac ad d-hedreɣ taqbaylit-iw, bac ad ken-d-iniɣ taqbaylit daɣen-nni tettwanṭaq, taqbaylit tettwahḍar, nezmer ad tt-nehḍer, nezmer ad nzuxx zeg-s, nezmer ad nexdem bezzaf, bezzaf leḥwayeǧ zeg-s, nezmer ad nexdem lminaj zeg-s, nezmer ad necṭeḥ zeg-s, nezmer ad nɣenni zeg-s, nezmer ad nmakiyi zeg-s, nezmer ad neffeɣ zeg-s, nezmer ad nruḥ bɛid s teqbaylit, bac ad zuxxeɣ zeg-s, parce que deg YouTube niɣ deg l'internet, llan xilla, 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 xilla lɛibad ttzuxxun s tutlayt-nsen, s wayen imi zemren. Xeddmen-d les vidéos n le maquillage, xeddmen-d les vidéos n le voyage, xeddmen-d les vidéos n tkuzint, xeddmen-d les vidéos n décoration de la maison, amek i ttdikurin. Kra yellan d les vidéos d leɛǧeb ad t-tafem deg l'internet. Nniɣ-awen-d kunwi teẓẓarem leɛǧeb, teẓẓarem leɛǧeb deg l'internet. Meɛna ma ad ken-d-nɛel leḥwayeǧ n ccbaḥa, wa teqqarem ifuḥ. Ur ɛlimeɣ ara nekk d acu ifuḥen. Lḥaǧa-yina, niɣ d tamɛayrat i tettɛayarem, niɣ d asexṣar i tessexṣarem, i d ifuḥen nekk ɣur-i, d wayina ifuḥen. Voilà. Qadret iman-nwen. Juste bac akk, illa yiwen n lcommentaire daɣenni, yenna-yas txeddmem lxalat-nwen, ttwerrim-tent-id deg l'internet, ihedder-d f ccaraf. Ccaraf, c'est l'honneur. Nniɣ-as a mmi ɛzizen, d nekki i yextaren ad xedmeɣ iman-iw, nekki i yextaren ad xedmeɣ les vidéos, yiwen ur yi-ḥettem, yiwen ur yi-tekkes, yiwen ur yi-tekkes daɣen ad xedmeɣ ayenni ur d-xeddem ara. Nekkina je suis majeure, d tameqqrant i lliɣ, sɛiɣ leɛqel, zemreɣ ad xedmeɣ d acu xeddmeɣ, sɛiɣ leɛqel bac ad décidiɣ, ad d-iniɣ d acu i yi-ilezmen, d acu i yi-nelzim ara, mačči d kečči ay d-inin. Nekki le genre n lɛibad-ayina, ttarran tameṭṭut am akken-nni d lḥaǧa, andi nruḥ ad tt-nessers, niɣ ad nekmandi fell-as. Nniɣ-as nekki mačči akka, yerna lḥaǧa-yina i d-ɛelleɣ akka-yi, mačči nekk ɣur-i, mačči d question de ccaraf. D acu d ccaraf ɣur-wen? Nekk ɣur-i mačči d ccaraf i yella wannect-ayina. Ma la ɣur-k kkseɣ-ak l'honneur-inek, niɣ ccaraf-inek, nekk ɣur-i mačči d, en fait, les valeurs i kelli, kul yiwen amek la limite de ses valeurs. Ur ẓriɣ amek ad ken-d-sfehmeɣ. Llant leḥwayeǧ deg taddart d lɛib, llant leḥwayeǧ nnaṭen deg taddart nnaṭen, mačči d lɛib. Normalement, l'internet-ayi ad yessefhem lɛibad i kelli belli kul yiwen amek yettxemmim, kul yiwen amek, comment il raisonne, c'est les limites de ses valeurs. Llant leḥwayeǧ d lɛib ɣur-neɣ, kunwi mačči d lɛib, llant leḥwayeǧ d lɛib ɣur-wen, nekki mačči d lɛib. Alors, ur d-qqimeɣ ara ɛeryan, sɛenɣ-ak-d ɛeryan bac ay tiniḍ l'honneur. Voilà. Xedmeɣ-d leḥwayeǧ n lxalat. Win yebɣan ad iẓer, ad iẓer abrid, niɣ abrid wessiɛ, wessiɛ annect-ilat. Ɛeddi, ɛeddi, ur teddu ara deg ubrid-iw. Ur teddum ara deg ubrid-iw, teslim? I les insultes-nni, deg leɛnayat-nwen, ǧǧim-iten ɣur-wen. Nekk ɛelmeɣ bya kelli i ixeddmen akka, parce que, bon, andi yella lḥaǧa, il y a toujours des obstacles. Bon, ur d-heddreɣ ara, hedreɣ-awen-d ayen yellan. Mmi atan yettru. Attends, mmi, attends. Ad nruḥ? Parce que ɛelleɣ-t deg la poussette, nedda cwiya. Loulou. Oh, mon petit chat. Voilà, ɛelleɣ-t deg la poussette, nedda. Awal-iw aneggar, ad d-iniɣ ad ken-d-ifk Rebbi lefhama, ad tfehmem mliḥ, ad teqram, ad tqadrem lɛibad nniḍen, wa tettwaqadrem, nekkini ad ttqadareɣ ikelli lɛibad, d aya, voilà. Ad ken-d-iniɣ ar abrid nniḍen, la vidéo nniḍen, tanemmirt, ar tufat, allez, bisous, bye.